Kanjeng Nabi yang pertama dibangun adalah masjid, karena masjid di dalamnya Kanjeng Nabi mengajarkan berbagai banyak hal. Mengajarkan tauhid, mengajarkan wahyu ingkang dipun tampi dening Gusti dening Rasulullah saking Allah Subhanahu wa taala. Sebab ing rikalanipun Kanjeng Nabi menika menerima wahyu niku njuk do diundang sahabat-sahabate. Sing iso nulis kon nulis, sing iso ngapalke kon ngapalke. Dan diulangke. Niku gedhok tulare zaman Kanjeng Nabi ngoten niku. Mila wonten pangandikanipun Kanjeng Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sak becik-becike wong sing paling becik tumrap seliramu wong sing gelem sinau Quran lan mulangke. Tadi Kanjeng Nabi menerima wahyu, ngundang sahabat-sahabate sing iso nulis kon nulis, sing iso ngapalke kon ngapalke, dan kemudian gedhok tular mulangke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Asyhadu an la ilaha illallahul azizul hakim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin khatamun nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ayyuhal hadirun wal hadirat, ma'asyiral muslimin wal muslimat, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa'lamu anna Allah ta'ala qala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, alhamdulillah kula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sami saperlu sesarengan sinau saperangan ayat-ayatipun Allah ingkang selapan kepengker libur amargi kula lan sami pas dinten hari Arafah. Nggih. Tarwiyah napa Arafah nika? 8 le bodho dina Selasa nggih. Sing bodho Selasa. Ibu bapak, enjang niki jenengan asrak mboten Bu? Adem. Bapak-bapak adem mboten Pak? Pun mboten adem. Oh. Pun kunjuk mau ibu-ibu mriki pun ibu-ibu sing nilaraken griya niku pun nyiapke teh nggo bapak dereng sing bapak nek mboten ngeteh kopi lah napa teh napa kopi napa malah kopi susu. Berarti nek orang ngeteh ngopi, nek orang ngopi Ibu kula landang sami sak menika sampun lumebet separuh perjalanan bulan Muharram.
Wulan Muharram niku salah satu dari 4 bulan suci mitrat Al-Quran lan sunahipun Kanjeng Nabi. Coba yang 4 itu apa saja? Bulan yang disucikan itu, bulan haram itu. Ramadan mlebu mboten? Mboten. Dari 4 bulan haram, 4 bulan suci itu ada 3 yang berturut-turut. Itu Dzulqa'dah, nek cara kalender Jawa Islame Dzulqa'dah, Dzulhijjah, niku nek cara kalender Jawa Islame besar yuk Suro. Kalender Islamnya Hijriahnya Al-Muharram. Yang satu nopo? Rojab. Niku 4 dinamakan bulan haram, bulan yang disucikan karena di dalam 4 bulan itu ada larangan-larangan yang harus dipatuhi. Salah satunya larangan berperang. Nah, dalam skala kecil larangan berperang niku napa? Don. Bertengkar. Apa meneh karo nggih. Niki berarti harus dipegangi. Ibu bapak, sekarang mari kita bersama-sama belajar tentang hijrah. Hijrah secara harfiah, arti kata hijrah niku pindah dari satu tempat ke tempat yang lain, niku yang dinamakan hijrah. Tetapi maknanya itu bukan hanya secara fisik, bukan hanya secara harfiah saja. Hijrah sayektosipun kangge kula landang sami tidak harus pindah dari satu tempat ke tempat lain. Ora usah pindah saka Wiyara neng Gilang atau dari Gilang ke Mantub dan sebagainya. Itu hijrah secara fisik. Kenging menapa Kanjeng Nabi niku hijrah? Perlu kawuningan ibu bapak, bilih hijrahipun Kanjeng Nabi itu terjadi tidak hanya sekali. Hijrahipun Kanjeng Nabi menika mboten namung kaping setunggal. Ping pinten, Bu? Peristiwa hijrah zaman Kanjeng Nabi niku ya ping 4. Yang pertama dan kedua tidak diikuti oleh Rasulullah Muhammad SAW. Pada tahun ke-5 kenabian, terus Kanjeng Nabi Muhammad di Nabi 5 tahun, niku sudah ada peristiwa hijrah. Kenging menapa kok wonten peristiwa hijrah? Amargi tiang-tiang utai penderekipun Kanjeng Nabi niku wiwit dhisik dianiaya. Ya. Diteror, disiksa, itu tidak hanya sekali 2 kali. Mengapa baru mulai tahun ke-5? Amargi dakwahipun Kanjeng Nabi ing awal niku meng sesingidan. Sesingidan niku bahasa lain delik, bahasa lain deman. Niku delik Kanjeng Nabi. Baru ketika mulai terbuka dakwahipun Kanjeng Nabi niku mungsuhe ya mulai terbuka. Mulai tahun ke-5. Bila Kanjeng Nabi pada tahun ke-5 dawuhi maringi pitedah datang penderekipun kowe ngungsiyo. Sakwentara. Nah, yang pertama di tahun ke-5 itu ke Habasyah. Niku tahun ke-5.
Nah, itu 2 kali pada tahun kelima itu. Dari yang hanya pertama itu 10 orang kakung pria dan 4 orang perempuan. Ketika 10 orang itu yang memimpin adalah Utsman bin Affan. Niku mantune Kanjeng Nabi, ya sing ganteni memimpin pada urutan ketiga. Niku dikanteni napa Ibu Ruqayyah. Ibu Ruqayyah niku putrinipun Kanjeng Nabi sing digarwa Utsman bin Affan. Nah, yang kedua masih tahun kelima itu semakin banyak orang yang mengungsi ke Habsyah karena memang di sana mendapat perlindungan. Ibu bapak, kemudian yang kedua hijrah itu ke Thaif. Kanjeng Nabi niku pada hijrah yang ketiga, nah ini pun pimpin Kanjeng Nabi piyambak. Kanjeng Nabi hijrah pada tahun ke-10 kenabian. Tahun 10 kenabian itu pada peristiwa Amul Huzni, tahun duka cita. Kenging menapa dipun wastani tahun duka cita? Amargi pada tahun ke-10 menika Kanjeng Nabi tinilar 2 orang tiang kali tiang ingkang sangat nresnani Kanjeng Nabi. Siji Abu Thalib, senajan to ngantos puputing yuswa dipun ngendikaken dereng ngraso agama Islam, nanging piyambakipun nika pamanipun, omipun sing selalu memberikan keamanan. Yang kedua adalah ingkang garwa Ibu Khadijah situ. Nah, tahun ke-10 bukan hanya duka citanya karena itu diboikot. Bani Hashim tidak boleh melakukan perniagaan. Jadi sing diboikot niku ora meng Kanjeng Nabi, ora meng umate, ning termasuk seluruh keluarga besarnya Kanjeng Nabi niku ora itu melakukan perniagaan dengan orang-orang pada umumnya. Tahun duka cita. Ing rikalanipun Kanjeng Nabi hijrah ke Thaif untuk mendapat perlindungan dari saudaranya yang di Thaif, dari Bani Tsaqif, itu tidak mendapat perlindungan sama sekali. Nah, apakah kemudian dakwahnya Kanjeng Nabi niku berhenti? Tidak. Sebab Kanjeng Nabi lan penderek-penderekipun niku sudah mempunyai jiwa atau mental yang sangat kuat, teguh. Terus menawi kula lan yang sami ugi sampun mempunyai keimanan yang kuat niku paribasan rawe-rawe rantas, malang-malang utung, rawedi, tekaning pati di lakoni. Sendumuk bathuk niku wis niku rawedi niku Kanjeng Nabi. Nah, kula lan sami ugi mekaten nek wis niat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ya rawedi apa meneh meng ademe esuk rawedi kicah-kici wudu bengi ya ora tido karena pada perasaan kuat di dalam keimanan kula lan sami. Nah, Kanjeng Nabi pada tahun itu terus mendapat tekanan-tekanan, teror, tindas, sampailah kemudian Kanjeng Nabi pada tahun ke-13 kenabian. Pada tahun ke-13 kenabian niku penderekipun utawi dakwahipun Kanjeng Nabi itu tidak surut. Malah semakin membesarkan dakwahnya yang dijangkau bukan hanya penduduk Makkah, nanging ingkang dipun dakwahi niku tiang-tiang ingkang sami ziarah haji. Lho, napa ziarah haji niku wiwit dhisik? Nggih. Syariat haji niku sampun wonten wiwit rumiyin. Syariat puasa
Nah, ingkang kula lan sami waos di surat Al-A'raf ayat 142 tadi itu juga terkait dengan puasa. Ning puasanipun Rasulullah Musa alaihissalam. Ketika puasa 30 hari kok urung ada perubahan yang signifikan, kok nambahi 10 dino meneh. Jangkep puasanipun Rasulullah Musa niku 40 hari. Yang itu kemudian diabadikan di ayat surat Al-A'raf ingkang kula lan sami waos niku wau. Artosipun dawuh salat, dawuh siam, dawuh haji niku rumiyin. Ning selalu ada pembaruan-pembaruan, perbaikan-perbaikan. Nah, pungkasanipun perbaikan itu pada masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ing rikalipun pada tahun ke-13 kenabian niku banyak orang yang bersumpah setia pada Kanjeng Nabi mliginipun saking penduduk Yathrib. Yathrib niku akhirnya kemudian menjadi nama Madinah. Nah, Kanjeng Nabi berhijrah pada tahun 622 Masehi. Wekdal semanten rong ana angka tahun hijrah. Wong hijrah we urung kelakon yang di Madinah. Nah, Ibu Bapak, akhirnya pada tahun 622 Kanjeng Nabi niku dipun derekaken Abu Bakar hijrah dari Makkah ke Madinah. Ning saderengipun niku tiang-tiang utawi pendaripun wis kon ngungsi luwih dhisik, kon hijrah luwih dhisik. Nah, menapa makna ingkang saged kula lan sami sinau saking prastawa hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ingkang saged kula lan sami sinau saking peristiwa hijrahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Makkah ke Madinah niku wonten ing enjang menika paling boten 3 perkawis ingkang badhe kita sinau. Setunggal, Kanjeng Nabi niku sesampainya di daerah Kuba niku dipun ngendikaken wonten ing peta sejarah niku kira-kira 6 km arah tenggara dari kota Yathrib. Menawi kula sinau umpami letak nggih umpamane saka Wiyara kini tekan ngalun-alun lor umpamane. Nah niku kira-kira 6 km ke arah tenggara. Tenggara niku dul wetan. Tenggara niku dul wetan saka Yathrib niku. Nah, apa yang pertama dibangun oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bukan tempat tinggal beliau, bukan rumah beliau, tetapi yang pertama kali dibangun adalah masjid. Lu apa werdine, apa maknane kok sing sepisanan dibangun dening Kanjeng Nabi niku adalah masjid? Amargi masjid menika menjadi pusat pendidikan umat Islam wekdal semanten, pusat pertemuan umat Islam wekdal semanten, dan pusat semua kegiatan-kegiatan bukan hanya dakwah. Saking masjid menika Kanjeng Nabi menanamkan jiwa-jiwa tauhid. Saking masjid menika Kanjeng Nabi menanamkan segala macam wahyu ingkang dipun paringaken Allah dhateng Kanjeng Nabi. Niku dari masjid. Mila menawi kula lan panjenengan sami niku kok pengin gumregah Islam niku bangkit, ojo sepisan-pisan ninggalke masjid. Lah kok sakniki umat Islam kok ringke, kira-kira apa sebabe? Sebabe awake dhewe niku akeh sing do ninggalke masjid.
Enggak, saya juga jamaah kok. Saya juga rajin. Nah, sak menika monggo pun gatosaken ing rikalanipun kula lan sami jamaah ke masjid. Kadang kula lan sami jamaah ke masjid itu pun belum tentu mengenal orang di kanan kiri kita. Niku umpaminipun wonten masjid ingkang wonten ing mriku wonten pendatang-pendatangipun. Pendatang juga hadir aktif berjamaah. Kenging menapa kula lan sami kok tidak mengenal orang-orang di sekitar kita, padahal itu sama-sama jamaah. Cobi, apakah sama dengan yang kita lakukan sekarang? Kula lan sami ketika kita datang ke masjid, itu datang wis saka omah wis wudu, yuk tekan kono salat tahiyatul masjid, yuk qobliyah, setelah qobliyah umpamane yuk mengko zikir. Ngoten niku, begitu iqamah awake dhewe salat jamaah, rampung salat jamaah engke ana sing ba'diyah ya ba'diyah, nek ora ya wiridan, rampung wiridan mulai. Ngoten niku mboten kira-kira. Nggih. Tidak melakukan interaksi dengan jamaah yang lain. Begitu seterusnya, hanya datang, sholat, pulang. Datang, sholat, pulang. Wonten malih masjid sing hanya dibuka ketika sholat 5 waktu. Ada. Rampung sholat 5 waktu, masjidnya ditutup krekep, digembok kenceng, masjid induke digembok, kamar mandine digembok. Sebab napa? Salat masjid ki menggo salat. Ora entuk nggo ampiran. Ana sing masjid ngoten niku. Dadi ora entuk nggo ampiran. Mosok main mampir napa? Nyentur ngoten. Rumangsane ini dados kula lan sami ringke. Karena apa? Tidak adanya ukhuwah yang kuat. Begitu datang masjid rutinitas seperti itu. Malah kadang di antara jamaah ini ku orang ngaruke. Umpamane mujahidi kok ora tau jamaah sak endi yo. Ternyata umpamane sakit, kita menjadi terlambat tahu. Mongko Kanjeng Nabi niku pesen sesuk ki ana 7 golongan manusia yang mendapat perlindungan ketika tidak ada perlindungan lain kecuali perlindungan Allah. Salah satunya ibu bapak pun gatosaken ar-rajulu qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Kalimat ini adalah kalimat yang harus kita perhatikan. Seseorang yang hatinya tergantung di masjid-masjid. Ar-rajulu satu orang. Seseorang. Ar-rajulu. Bentuk jamaknya adalah ar-rijal. Seseorang yang hatinya tergantung tidak fil masjid, tetapi fil masajid. Artinya, jika seseorang itu hatinya tergantung di masjid, ia akan memakmurkan masjid dimanapun berada. Kadang kula lan sami duweni sikap sing egois. Aku nek sholat nek ora neng masjidku, nek ora neng masjid kampungku ora. Mula ketika ono azan berkumandang ketika kita sedang bepergian, aku ora mampir masjid kok. Wah, aku nek ora sing masjidku ora. Wonten mboten kira-kira sing ngoten niku? Kira-kira nek saiki rawuh ora?
ngacung coba. Fil masajid artosipun seseorang itu tidak fanatik ketika sholat itu tidak harus masjid di kampungnya. Karena apa? Fil masajid di banyak masjid. Satu. Ingkang kaping kalih menawi kula lan sami wangsul sebagai pengurus masjid, hendaklah kita juga memberikan pelayanan orang-orang yang melakukan perjalanan. Masjid awake dhewe niku aja dikunci rapet, apa meneh termasuk kamar mandine, termasuk kloset WC-ne aja dikunci. Sebab kira-kira umpaminipun nggih Pak Umbar Mawi Mujiadi melakukan perjalanan niku ke suatu saat kira-kira nek kebelet niku golek ampirane ten pundi kira-kira? Apa njuk mandeg nang pinggir dalan? Njuk ditempelke nang ban nika? Tidak, mesti golek ampiran nang masjid. Nek ora ketemu ya nang pom. Pom-pom mesti sing dijujuk mesti kamar mandi nang musola. Nah, menika kula lan sen. Mila Kanjeng Nabi yang pertama dibangun adalah masjid karena masjid di dalamnya Kanjeng Nabi mengajarkan berbagai banyak hal. Mengajarkan tauhid, mengajarkan wahyu ingkang dipun tampi dening dening Rasulullah saking Allah Subhanahu wa taala. Sebab ing rikalanipun Kanjeng Nabi menika menerima wahyu niku njuk diundang sahabat-sahabate. Sing iso nulis kon nulis, sing iso ngapalke kon ngapalke dan diulangke. Niku gedhok tulare zaman Kanjeng Nabi ngoten niku. Mila wonten pangandikanipun Kanjeng Nabi khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sak becik-becike wong sing paling becik tumrap seliramu wong sing gelem sinau Quran lan ngulangke. Tadi Kanjeng Nabi menerima wahyu, ngundang sahabat-sahabate sing iso nulis kon nulis, sing iso ngapalke kon ngapalke, dan kemudian gedhok tular mulangke. Walau ayatan, meskipun itu satu ayat, itu diajarkan dari masjid. Itu yang pertama. Mula awake dhewe nek pengin Islam itu bangkit, mari kita bangkit dari masjid, ojo ninggalke masjid. Ketika ke masjid karoke kiwa tengene jenenge sapa, omahe ngendi. Kanjeng Nabi dari masjid itu juga mempersaudarakan antara kaum muhajirin pendatang dari Makkah dan kaum Ansor adalah penduduk pribumi Yasrib atau Madinah. Dipersaudarakan. Apakahnya itu tidak? Dari masjid menika ugi Kanjeng Nabi membangun sebuah entitas, sebuah komunitas, sebuah bangsa yang kemudian itu dinamakan bangsa Madinah. Kanjeng Nabi yang kedua adalah membangun persaudaraan antara sesama umat Islam, kaum Ansor Muhajirin, dan dengan orang-orang yang tidak atau belum Islam, dengan membuat perjanjian yang dinamakan Piagam Madinah. Wonten ing Piagam Madinah menika Kanjeng Nabi mempersaudarakan sekali lagi antara kaum Muhajirin dan Ansor dan dengan orang-orang non-Muslim. Ada perjanjian yang dilakukan antara sesama umat Islam dan non-Muslim itu adalah saling melindungi karena mereka dinamakan sebuah bangsa yang disebut bangsa Madinah. Ya, antara yang Islam dan tidak Islam saling melindungi. Mereka tidak boleh melakukan perjanjian dengan orang kafir Quraisy. Dan Kanjeng Nabi tidak memaksakan untuk beragama Islam. Terus Kanjeng Nabi dakwah kepada penduduk Madinah, bahkan membuat Piagam Madinah, itu pun Kanjeng Nabi tidak memaksakan agar mereka memeluk agama Islam. Kanjeng Nabi itu tahu betul apa yang harus dilakukan.
Dakwah memang ya dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Dakwah memang dilakukan oleh Kanjeng Nabi, tetapi Kanjeng Nabi tidak memaksakan. Napa? Yang pertama, sakit pun periksani wonten ing surat Al-Baqarah ayat 256. Nek 255 niku ayat kursi, nek 256 niku pangandikan Allah, la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy faman yakfur billahi wa yu'min billahi faqad tamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Kanjeng Nabi tidak pernah memaksakan. Nah, nanging kula lan sami kedah gatosaken tidak memaksakan beragama Islam, tetapi jika kita sudah masuk Islam niku ana kewajiban-kewajiban sing kudu dilakoni. Awake dhewe aja kleru cara memahami la ikraha fiddin. Umpamane awake dhewe niku wis ngaku sebagai seorang Islam, niku ya ana kewajiban poso, ana kewajiban salat, ana kewajiban larangan musyrik. Niku kudu dipatuhi. Ora kok wis Islam kok ora poso, tidak ada paksaan dalam agama. Bukan. Jadi nek awake dhewe sebagai seorang Islam, kalimat niku la ikraha fiddin niku trap-trapane dalam hal beragama Islam. Nek awake dhewe niku wong Islam ya ana kewajiban-kewajiban. Artinya orang tidak harus memeluk agama Islam. Jadi nek ana wong sing ora Islam kok nglakoni apa wae niku urusane dheweke. La ikraha fiddin niku trap-trapane sekali lagi awake dhewe niku tidak boleh memaksa orang lain mengikuti agama kita. Ning nek awake dhewe wis ngaku agama Islam, awake dhewe ana kewajiban-kewajiban sing dilakoni. Kok ora salat? Asasiku. Lho kamu Islam ora? Islam. Nah ini kan tidak ada paksaan. Bukan orang ngono kuwi cara terap-terapane. Nah itu la ikraha fiddin. Nah, mila kula lamdani lasta alaihi bimusaitir. Kalian itu tidak mempunyai paksaan. Sebab napa? Innallaha la yahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Kita itu tidak akan mampu memberikan hidayah kepada seseorang sekalipun orang itu kita cintai. Mula nek ana wong sing ora Islam kok nglakoni apa wae ya lakum dinukum waliyadi. Tuh, yang pertama membangun masjid sebagai pusat pendidikan, penanaman syariat Islam, pembelajaran, pusat untuk memberikan solusi ketika memperoleh kesulitan. Yang kedua membangun piagam Madinah. Liripun apa? Liripun dalam hal piagam Madinah untuk skala kecil kula lan sami urip sesrawungan karo tangga teparo apa meneh sing sesama Islam itu dilarang saling menyakiti, saling mengolok-olok. Nek karo sing ora Islam ya karepmu, Pak. Nek kula diparingi makeman saking tiyang non Islam pareng boten. Pareng selama yang diparingi dhateng kula lan sami niku halal. Diparingi daging, nek daging bab 1 ya ora itu. Nek paringi daging atau diparingi daharan yang lain yang itu memang halal boleh. Niku itu dalam kerukunan. Nah, Ibu Bapak hadirin rahimakumullah, yang ketiga, untuk membuat kekuatan ekonomi, Ibu Bapak, saniki saderengipun kula lajengaken
jenengan kira-kira nek blonjo neng pasar tradisional karo blonjo neng supermarket kira-kira seneng ten pundi Bu? Ini pertanyaannya seneng endi, ora masalah jenengan saben dina nek blonjo nang pasar ngipik ora apa. Ning nek kon milih kira-kira jenengan blonjo neng supermarket, tempatnya tertata rapi, wangi, adem. Karo neng pasar sing becek, mambu. Kira-kira jenengan seneng endi kira-kira? Ing mongko belanja-belanja di pasar-pasar besar, pasar super niku wau, supermarket niku kan pasar besar sing ning kono apa-apa ana. Dadi arep tuku bayem sak unting ya ana, arep tuku kenikir ya ana. Ning sekali masuk ning kono semua ada. Arep daging, arep jenis makanan ataupun olahan laut. Ada seafood itu kan. Engkau sisa neng kono blonjo kebutuhan untuk mandi, cuci segala macam neng kono. Niku pada umumnya orang-orang sing duwite luwih akeh. Niku luwih seneng neng super. Coba ono ora nek sing muni. Nah, ini adalah sesungguhnya monopoli seperti yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi pada masa Kanjeng Nabi dari Bani Qainuqa. Mereka memonopoli pasar. Maka yang ketiga yang dibangun oleh Rasulullah Muhammad SAW adalah membangun pasar. Karena Rasulullah ingin mengalihkan pusat perekonomian dari yang dikuasai oleh orang-orang Yahudi menjadi dikuasai oleh umat Islam. Paling tidak berkompetisi. Niku. Tetapi karena Islam semakin kuat dan Rasulullah selalu mengarahkan belanja di tempat kita sendiri, maka Rasulullah membangun pasar. Dan ketika membangun pasar itu Rasulullah juga turun langsung, terjun langsung. Kenapa? Mengkontrol agar mereka melakukan perniagaan bebagulan secara jujur, tidak melakukan penipuan, juga tidak melakukan riba. Nah, mila Kanjeng Nabi membangun pasar. Dan Kanjeng Nabi pun melakukan perniagaan juga. Mila Kanjeng Nabi ketika melakukan perniagaan itu untuk apa? Ya untuk mencukupi kebutuhan diri dan keluarganya. Karena Kanjeng Nabi itu tidak menggantungkan hidupnya itu dari umatnya. Kanjeng Nabi bekerja untuk mencukupi kebutuhan dirinya. Mila Kanjeng Nabi itu tidak menerima dan memang dilarang menerima sedekah. Itu Kanjeng Nabi. Maka ketika Kanjeng Nabi diberikan dengan nama sedekah, Kanjeng Nabi umpamane paribasan wis diemplok niku dikembalikan lagi. Bahkan termasuk di antara istrinya ada yang mengatakan, "Oh kuwi sedekah. Keluarkan dari mulutmu, keluarkan dari mulutmu." Ini Kanjeng Nabi memang demikian. Bahkan ketika tidak dinamakan sedekah, ning hadiah. Kanjeng Nabi ketika menerima hadiah, itu Kanjeng Nabi itu hanya makan kecil, sebagian kecil saja, yang lain berikan pada fakir miskin, pada orang-orang sekitarnya. Itulah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi juga melakukan pernikahan. Maka ketika Kanjeng Nabi membangun pasar dan kemudian juga suatu saat Kanjeng Nabi itu dahar di pasar, melakukan perniagaan di pasar, wong-wong Yahudi ini kudu protes.
Wa qalu, mereka berkata orang Yahudi itu, mali hadzal rasul. Rasul iki ngopo? Ya kulut ta'am, rasul kok mangan neng pasar. Wa yamshi fil aswaq, dan juga belusukan di pasar. Niku saged diperiksani wonten ing surat yang ke-25. Surat Al-Furqan ayat 7. Rasulullah diprotes. Nah, ketika sekarang juga ada orang yang protes ketika umat Islam semakin kuat, kira-kira awake dhewe miur ndak? Tidak. Ketika kula lan sami mulai kuat di dalam perekonomian, kita harus memperkuat perekonomian kita. Nek ono sebab nyusewu dalam perang global, Ibu Bapak, dalam perang global niku termasuk produk-produk perekonomian niku kudu digatekke. Ada sebuah produk yang itu produsennya mau dukung penjajahan, maka kita tinggalkan itu. Wajar kalau kemudian kita melakukan boikot. Ini loh, apa gunanya aku main blonjong sidik? Sidik dari sidik itu, Ibu Bapak, Nyun Sewu, ini sebuah gambaran untuk menutup pengajian pagi ini. Mayoritas bangsa Indonesia ini kurang beragama Islam. Mayoritas orang Islam di Indonesia itu adalah sesuai dengan kulturnya adalah agraris. Orang yang melakukan pertanian. Nah, kira-kira dari pertanian niku kadang sakniki oke sing menido mengeluh pupuk. Rabuk. Awake dhewe kula nggatekne pertanian niku kurang mendapat perhatian serius. Pupuk kangelan, pembangunan jaringan air juga tidak mendapat perhatian. Mengko nek panene gagal ora apa-apa, awake dhewe iso tuku. Alias impor. Nyun sewu. Impor mengko ki ana fee. Fee niku umpamane ya ana tambahan. Umpamane sekilo niku Rp100. Main sidik to nek Rp100, Bu. Sidik napa oke Rp100? Sidik, wong kadang awake dhewe nemu koin Rp100 wae ora cukup. Nggih napa nggih? Nggih, jangankan Rp100, kadang 500, 200 ora diopeni yo. Nggih to? Ternyata umpamane impor dengan fee Rp100 per kilo, nek impore meng 10 kilo ki meng 1000. Lah impore niku pirang-pirang ton. Sakniki dibengke. Jadi awake dhewe niku aja nyepelekke barang cilik. Senajan to aku blonjo nek kono meng sithik kok. Tidak. Belanja sidik nenggone tanggone dewi. Itu adalah diantara cara kita membangun perekonomian yang tidak dimonopoli oleh pemegang atau yang disebut dengan oligarki. Wah, kok apa toh? Ya apa memang untuk menjadi pejuang itu tidak ringan. Mula rasa gengsi wong blonjo kok neng pasar. Ya ora apa-apa blonjo. Blonjo bayem dadak supermarket dan seterusnya. Jadi 3 hal sing di awake dhewe nek pengen kuat persaudaraannya ketika ke masjid itu ojo meng salat rampung bali. Salat rampung bali itu yang pertama. Niku yang kedua awake dhewe guyub rukun anggone tetanggan senajan to karo orang non Islam. Niku apa meneh karo wong Islam, sebab kadang ana karo wong non Islam rukun, karo sesama Islam ora rukun ya ana. Itu bukan sikap kita. Kemudian yang ketiga awake dhewe melakukan perniagaan untuk
belanja lebih utamakan kepada tetangga dan produk-produk lokal. Nek sesuatu yang dijabarkan ada produk-produk yang membangun mendukung penjajahan, rasa dituku. Mekaten ingkang saged kula aturaken ing pungkasan monggo serangan kita ndonga dumateng Allah. Kita weningaken manah kula lan sami kanthi umul kitab Al-Fatihah. Wonten khilaf lepat kelajeng atur nyuwun agung samutra sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.